Necesito contarte algo, ¿me acompañas? Te presento el nuevo Tearport TR95, que además de ser un teclado versátil, es perfecto para el gaming. Ven y conoce todas sus funciones. Este teclado te ofrece ergonomía y comodidad. Aparte es un teclado español que contiene la letra ñ. En este teclado encontrarás un manual de usuario, un cable USB a tipo C, herramientas de cambio para switch y para teclas, y dos switch de regalos de la marca Optimo color café. Sus switch son súper fácil de cambiar, además tienen un tiempo de vida de 50 millones de clics. Aparte es súper silencioso. Sus teclas escalonadas y sus soportes en la parte trasera te ayudarán a mitigar el cansancio por uso prolongado. ¿Te cuento lo más cool de este teclado? Son sus modos de luz cristalina, ya que estos son ajustables y personalizables a tu celo. Su intensidad y velocidad también es ajustable y personalizable. Mejora tu equipo gaming con este poderoso teclado que puedes encontrar en nuestras múltiples plataformas.